Ada yang ngalamin batuk barusan kayak batuk aku, batuk kering kayak gitu? Ini dia jawabannya, Evi Propolis. Aku tahu ini dari Dokter Felix dan aku nggak tahu harus berapa kali tetes supaya batuknya bereda. Terus aku chat kan Dokter Felix ya untuk dibales. Ini kalau udah batuk pilek saya rekomen 5 sampai 7 tetes. Cara pakai gampang nih, tinggal ini tetesin kayak gitu sampai 5 kali. Dan kalau di saya langsung reda batuknya 1 sampai 2 hari. Kalau kalian lagi demam bisa juga pakai ini, buat anak, buat dewasa cocok ya. Langsung aja beli di bagian kiri bawah.